现在从瓜开里面一些。我这边在那瓜你这比如还把都就嘛那还能没看你两个的。哦，忽然给我看到了吧？看到点你，哎，那来拖波但面这跟那个老伢都会那个呢，来看那了把还是那个，我那村里头来看个怎个真。我见到来不啦吧？拍多个还有么？Thabal chongba matamda phajana chongbiu hauji yamna saukhalabani nungi suki migi wakhalata chenbigano yongdana usamada phan chongbada phajai aduna kumai oni yengnabani yongi matau tamduna disco ni haiduna ka hena niktuna mitna halabadi mitna mahi ko heliba mio singtholaga layeng jagani mayamna khangin bigadaba amana awang khangmana kanjida thamjari basi tawsinaba naharo sing pusilaga interrogation tawnanaba mifu selama hangjari habisi kawbigano aduga thaban chongbada wari sanabigano thaban chombagi artha khangbiyo wari sananaba oiba taradi thaban wari hairam gadabani thaban chongba hairamoi She yeah right yeah bro 放下啥？放腾腾可来了么个？很多么不什么的，这不参加了去。Ano hujikida? Karino? Oh, mangidana. Aibi, panakoina tumlur maledana. Pose am taban lupa. Oke. Vietnam. Hah? Vietnam kari Vietnam hai berarti itu. Vietnam. Oke. Ai di kang dulu mati. Vietnam kau tadi ni English lagi puna bagi yang kau nak tahu ban. Vietnam dulu ya. Vietnam aja. Oke.